Já, komið sæl. Í þessu myndbandi ætla ég aðeins að fara yfir endurtekningar, það sé að lykkjur og þá sérstaklega vællykkju. Við tökum hérna fórlykkjur setna. Já, við myndum bara svona. Við erum búin að fjalla aðeins um kynnast if-setningum, það er að segja leið til þess að velja einhverja tiltekna setninga til þess að keyra undir ákveðnu skilyrði. Og annað sem við þurfum að geta gert er það að endurtaka tiltekna setningar undir ákveðnu skilyrði. Þannig að þegar við erum komið með skilyrðissetningar eða if-setningar og þennan möguleika að vera með lykkjur, þá erum við náttúrulega komin með tvö helstu eða mikilvægustu forritunarsetningarnar. Þannig að if-setningar og lykkjur. Og í þessu námskeiði þá ætlum við að nota tvenns konar lykkjur, annars vegar vællykkjur og hins vegar forlykkjur. Og það eru vællykkjurnar sem við ætlum að skoða núna í þessu myndbandi. Og vællykkjurnar er þannig að þær endurtaka röð setninga eða mengi setninga á meðan eitthvað ákveðið skilyrði er satt eða meðan ákveðið skilyrði er trú. Og myndin raunverulega lítur svona út, vællykkjan, að við erum með væl sem er þá lykilorð í Python málinu á meðan að eitthvað búlsögð er trú. Þá keyrum við þetta switch sem kallast hérna sem er þá einhver röð af setningum. Þannig að meðan að búlsegðin sem við setjum hér er trú þá keyrum við þessar setningar. Og þessi búlsegð, hún er athuguð áður en við keyrum þessar setningar. Ef hún er trú þá getum við, þá förum við hér niður og keyrum röð af setningum. Ef hún er ekki trú, þá keyrum við ekki setningarna sem eru hér inn í vællykkjunni. Og í sérhverri ítrun af þessari lykkju líka, þá athugum við aftur þessa búlsegð. Við skulum kannski bara hoppa beint inn í Visual Studio Code hérna til þess að skoða þetta aðeins. Stækkum þetta aðeins. Og ég ætla að búa hérna til væl eða forrit sem nota vælsetningu. Við skulum gera þetta þannig að við lesum eitthvað frá notandanum, eitthvað númer. Ég ætla að kalla hérna á input-fallið, setja hérna input a number og við skulum breyta því í int-tölu. Og stækkum hérna aðeins litrið. Svona. Þá erum við komið sem sagt einhverja tölu frá notandanum. Svo ætla ég að vera hérna með einhverja breytu sem ég kalla counter og gefum henni upp að skildi 0. Ég nota hérna gildisveitingasetningu, gefum þessari counter breytu gildi 0. Og svo ætlum ég að vera með vælsetningu hér á meðan að þessi counter er minni heldur talan sem notandinn gaf mér. Þá ætla ég að prenta út counter og síðan að hækka counterinn einn í hverri ítrun í þessari lykkju. Þannig að notandi slæðir inn einhverja tölu. Á meðan counterin okkar sem er uppastilltu með nulli er minna en þessi tala, þá prentum út counterin og hækkum svo counterin í sérhverri ítrun á lykkjunni. Og ef við prófum þetta, við starta hérna, hægri mús og run Python file in terminal
Þá kemur hérna fyrst input a number og segjum ég setin 5. Þá sjáum við hér að prentast út 0, 1, 2, 3, 4, en ekki 5. Vegna þess að meðan að counterin er minn en 5, þá prenta ég counterin út og hækka hann svo. Þannig uppalega, í fyrsta skipti er hann 0, sem er vissulega minn en 5, prentum út 0, hækkum counter upp í 1, förum aftur upp í lykkjuna, búlían skýrir þér athugað aftur, nú er counter orðið 1, það er minn en 5, við prentum út þá 1, hækkum counterin í 2, og svo farum við, förum aftur upp, athugum hvort að counterin sé minn en 5, hann er það, við höldum svona áfram, þangað til að við prentum út 4 hérna, þá verður counterin orðin 5, því við erum alltaf að hækka hann, og þá stendur hér, er 5 minn en 5? Nei, það er ekki svo. Þannig að búlsegðin í vælsetningunum verður false og við keirum ekki setningarnar inn í þegar að búlsegðin er orðin false. Það sem er náttúrulega mjög mikilvægt hér er að þessi loop variable, eins og það hann kallar þetta, þessi counter hérna sem að stýri því raunverulega hvort að búlsegðin verður trú eða false, við verðum að passa okkur á því að hækka hann. Þess að ef við hækkum hann ekki hérna, þá erum við raunverulega með endalausa lykkjur það ekki, vegna þess að þá breytist counterinn aldrei, hann er 0, hann verður alltaf minn en 5, þannig að við prentum þetta út hérna alveg endalaust. Við erum bara að prófa hérna að sjá hvað gerist, ef við tökum þetta svona, keirum þetta, sjáðu að hér bara, það sést nú reyndar ekki hér, Það fyrst að slá hann 5 og núna bara prentast endalaust þetta, við ætla að stoppa þetta. Það prentaðist endalaust af 0. Vegna þess að counterinn, ég hækkaði hann aldrei. Þannig að þetta þarf að passa að við þurfum að tryggja það að okkar búlsegð verði einhver tíman false. Það er mjög mikilvægt. Annars keirir hún endalaust. Nú við sjáum hérna að það kom út, ég skrifaði tölurnar sem að counter stendur fyrir eina töl í sérhverri línu. Stundum getur verið þægilegt að skrifa út þannig að það kom ekki alltaf ný lína. Og það er hægt að gera alltaf með sér með því að segja, seta hérna ákveðna, auka parametir inn í printfallið, segja hérna end, sama sem, það hafa það hérna space, svona. Hérna segi ég printfallinu að þegar hann er búinn að prenta út gildi á þessari breytu, þá er hann ekki að búa til nýja línu, þess að ekki prenta út þennan svo kallega newline karakter, heldur í staðinn prenta út eitt space. Þannig að við prófum þetta svona, og ég segi run Python-fælin terminal, ég slægi 5, og sjáðu að nú fæ ég 0, 1, 2, 3, 4, og alltaf með bili á milli. Ef ég myndi vilja hafa eitthvað annað en bíl á milli, þá geti ég bara setta hér, geti haft stjörnu hérna á milli, keirið aftur, 5, nú fæ ég hérna stjörnu á milli. En svona þetta stýra því, ef maður vill ekki prenta út eitthvað, ef maður vill ekki að printfallið skrifa út nýja línu eftir að printfallið búið að skrifa út gildi tiltekinna breytu. Nú, hvað, eitt sem er kannski ágætt að átta sig á að hvað gerist ef að ég keiri þetta aftur hérna og ég prenta út með slægin 0 og það gerist ekki neitt. Af hverju? Ég nömm er hér 0, counterin er 0 og meðan að counter er minn en nömm stendur hér, það segja meðan að 0 er minn en 0 sem er að false, þá áttu að gera eitthvað. Þannig að þetta er false, búlsegðin í vælsetningunum false, sem þýðir það að setningarnar inni í vælhlutanum keirast ekki. Þannig að við raunverulega förum ekki gegnum setningarnar í vælhlutanum nema að búlsegðin sé trú.
um leiðun orðin fáls, hvort sem hún er það í fyrsta sinn eða einhvern tímann í seinni ítrun, þá kærum við ekki setningarnar. Og ef við gerum það aftur hérna, í slægin 1, þá kemur bara út 0 hér vegna þess að ég fer bara einu sinni í gegnum þessa vælsetningu. Num var 1, 0 minn en 1 er true, prentast út 0, hækka counterinn í 1, 1 minn en 1 er false og keyri ég ekki restina. Það keyri ekki setningarnar aftur. Það er lykilorð sem að hægt er að nota í Python sem fylgir vælsetningum og það er else. Ég geti verið hérna með else setningu sem að ég gæti þá nota til þess að gera eitthvað, framkoma eitthvað ef að búlíansagðin í vælsetningunni er false og gildi hennar er false. En ég gæti hérna að skrifa til dæmis já, ok, prentum út í lokin eitthvað sem lítur út svona, segjum bara done, búin. Keyri þetta, slægin hérna 10, þá skrifast út 0 upp í 9 og þegar að counterinn er orðin 10, þá verður þessi búlseg false, en þess að num hefur gildið 10, og þá keyrist else hlutin í vælsetningunni. Print done. Það má kannski skjóta því að hér að ef ég sleppi því að hafa elsluta og hef printsetninguna fyrir utan vælsetningunni, takk eftir hún er ekki inni í vælsetningunni. Það sem er inni í vælsetningu er það sem er indreið, munið því indentation eða indráttur í Python mjög mikilvægur. Og við sjáum Python túlkunar veit það að þessar tvær setningar hér eru hluti af vælsetningunu eða það er setningar sem á keyra ef að búlíansagðin er true. En þessi setning hér, print, er fyrir utan, þannig að hún er alltaf framkvæmt. Þannig að ef ég keyri þetta og ég slæði 10 hér, þá fæ ég það sama og ána. Þannig að það er engin munur þarna á. Það er hins vegar einn munur ef við setjum else hlutan aftur inn og höfum þetta svona. Og það er ef að verið er að nota svokallega break setningu. Þannig að það er hægt að vera með break setningu inn í vælsetningu sem þýðir að maður getur hoppað út úr vællykkjunni undir ákveðnum kringustæðum. Eða semst ef maður vill undir ákveðnum kringustæðum hoppa út úr vællykkjunni og getur maður að gert það. Eðlilegast er að leyfa vælsetninguna keyra þanga til að þessi búlían segð verður trú. En það getur komið upp þannig tilvik þessu staða að maður þurfi reyfulega að hætta í vælsetningunni áður. Þannig ímyndum okkur það til dæmis að af einhvernum ástæðum myndi ég vilja þegar að counter er orðin 5 að þá vil ég bara hætta. Mjög skrítið að vilja gera þetta, en þetta er svona til þess að bara sýna hvað hægt er að gera. Ef að counterinn er 5, þá ætlum ég að keyra break hérna. Hvað þýðir það? Það þýðir það að ég hætti í vælsetningunni og þessi búlían segðu verður ekkert athugað aftur. Það má vel að segja það að ég hoppi alveg hingað út í næstu setningu. Ef ég væri með hérna x sama sem 4, eða einhverja gildisveitingasetningu, þá er þetta næsta setning sem verður keyrð. Meiri sé að else hlutin hérna á ekki að vera keyrður ef ég hoppa út með break. Skulum athuga það. Förum svo sem enga setningu hér. Ég slægi inn 10 og þá prentast út 0, 2, 3, 4 vegna þess að þegar counterinn varð 5 þá breykaði ég hér út sem þess að hoppa út úr vælsetningunni án þess að fara aftur upp hingað sem væri hinn eðlilega leið athuga búlsetninguna búlgildið aftur og halda lykkjun áfram. Þannig ef ég vil í undir einhverjum kringustæðum hoppa út í lykkjun þá get ég notað breyksetningu og það þýðir þá líka
að eldshlutin í valsetningunni er ekki kerfur. Það er kannski vert að benda á það að nota breik er eitthvað sem maður kannski maður ætti að forðast ef maður raunverulega þurfi þess, vegna þess að þá er maður svona að brjóta flæðið í vælsetningunni. Vælsetningin, hún er nokkuð skýr, hún endurtekur tiltekna setningar á meðan ákveðið skilyrði er trú, en hérna er maður farin að brjóta það flæðið með því að hoppa út úr henni undir ákveðum kringustæðum. Þannig að ég myndi segja að maður ætti svona að nota þetta frekar sparlega, þessa breik setningu.